Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nurhayati. Saya mahasiswa dari Universitas Fatimah Sari. Saya kesini bertujuan untuk melakukan tindakan keperawatan melatih batuk efektif kepada Bapak. Sebelumnya Bapak itu ya Pak mengeluh badannya sakit, terus ada sakit yang tertahan di dalam tenggorokannya. Ya, jadi saya akan melatih Bapak untuk melakukan batuk efektif. Nanti prosedurnya Bapak duduk tegak, tarik nafas dari hidung dan dikeluarkan dari mulut. Nanti habis itu Bapak langsung batuk ya Pak. Bisa dipahami ya Pak? Bisa dimulai sekarang? Ya, silakan tarik nafas Pak. Dikeluarkan dari mulut. Tarik nafas Pak. Dikeluarkan. Tarik nafas lagi Pak. Dikeluarkan. Batuk Pak. Kalau Bapak sesak nafas lagi bisa dilakukan itu setelah baru. Ada yang mau ditanyakan ya Pak? Saya cukupkan ya Pak. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk saya melakukan tindakan melatih batuk efektif kepada Bapak. Mohon maaf telah mengganggu waktunya. Saya pamit di sini. Pulang. Assalamualaikum.